chet te, nilhah pha. Nilhah pha. Na koma tou nu tou pa chu ga chibai lung lang. Nang sangin kei ka hoi joi. Nang sangin kei ka hoi joi. Bol, bol. Kipa me. Sopite ho ti kham mai mai. Kipa me. Pathen in revival camp tujan apatna jan eipui khom. Mi tam mi lhom hi thupi pen ahipon. Aum kham kham. Gelkhoh le thanom tah a ipan le program hi anom e. Mi atam atam khosung kei jongle athase ngen ngen ahile nom ding lou ahi na. Hijeh chun phat pha eipeu Pathen thangvah pumin, houbung mite ho jouse, ka ngailutnau i Pakai Jesu Christa minin, kum thah chule revival camp nabonchauvin nilhah pha chibai kahin peuve. Pathen in nabonchauvin phatthei naboh hen. Ka oi, theo dih den masah mai thei ve. Kum 5 ka o umlou. Kum 5 jouva o kahin nei kit na. Nikum, kum masah ti dei tan. 2024 January a chu camp program kahin la kit e. Kum 2 program ka o bei jouva thu kahin sei kit e. Kum 2 hung hi kit tan, le kum 3 chan nei. Ka lolai in cancer natna jeh in nivei ka lolai operation kana kibol in. Hijeh chun ka o hi ana um talou ve. Delhi a tuchung kache chu asot vei channa ahitan. Ka ki operation jou kum 5 chan ka o jong um talou chu. Pathen in ajapha jouse, eingailu a eitaopi houbung mite taona sangin, Pathen thilbol thei le Pathen thahatna jal in ka natna cancer chu Pathen in avel a ei cancer peh kit in. Pathen lungsetna thusei thei in ka um kit in, program aban ban tah hi kahin hung lah kit ahi. 2019 a chu ka dammo a operation kibol pan kahi. 19, 20, 21, 22, 23 chan gei chu thusei talou kanei. 24 kum a pat a thu kahin sei kit ahi. Ahijongle, alungkham hih uvin lang. Ka oi thusei lou a i um le, thek dil dil jing ding. In sei sei kit teng le, phalbi lai le, gari a engine kisuh lou ho, start ahi thei ji lou tabang a. Kei jong thu kasei til le, ka o thek dih den tin. A machine ho hung sat doh teng le, a na hung hat kit ding. Tuni sanga jing lou a in tin, Pathen pahsah in, jingsang a kit le, uva che kit ding ahi. Chuche tin, jan imut nom, houbung mithengte ho, Pastor pa toh kana kimuto chun, mi lhomcha kahi uve ti, ama jong kipah lam tah in asei in. Tam le lhom hi aboi poi, na ngaichat u le program keini jong kahon ding ahi ti chu kana sei in. Mi Pathen jal a chu, houbungpi hi tahtah, mi tam tahtah la jong, area camp, houbung in a ja lah ho, program mun tampi chu kichen a. Kei hi mi tam le mi lhom hi Pathen jal a kaboipi poi. Atam val man a kipah val jong kahi poi. Thanom val jong kahi poi. Alhom jong le katha se lou. Mi thum hijongle, sei dinga Pathen eipeh cheng cheng chu, kasei nom cheng chu Pathen jal a kasei thotho ahi. Hichun tu chunga jong, in nasei u le in 10 val bep nahi uvin. Pathen thangvah kasah khat chu houin nomtah in ana sah uvin. In lhomcha dinga houin kavet le thanom le jeng in. Pathen hou nagel khoh uve ti hi houin kavet le kalunga alangin. Houbung mite chunga Pakai minin kipa thu kahin sei in. Kakipana chungchon khat chu, tuni eiho kho a dinga sumil theilou nikho khat ahi. Gam leiset chungchang a tuni natohna ding, ineh diu gam, Pathen in u le nao pha eipeh uva, gam dettah le ikivahna thei diu, thanom umtah gam eikikehpeh nau le eipuilhah nau kipa thu seina nikho khatna ahi. Gangmong lom a dinga, tuni nikho hi khosung a dinga jong sumil theilou nikho khat hi dingin kagel in. Hiche nikho chu i program lhunthim jong ahin, i kipa nikho pentah uva, keini jong kahung lhun lhon hi vangpha kakisa lhon. I kihahpao le jing le bong jong kitha thei nalai. Tuni tamjo lamkai ho kholanga boi jongle, houbung lhachapu le aloinu in eina welcome lhonin, Motbung chana eina lim lhonin, kipa um kasah in, lhacha feltah inei uvin. Amani chunga tumtah in Pakai minin kipa thu kahin sei e. Kamin hi Lhingsetna Seijalun kahi. Seikholun hilou, Seijalun kahi. Ka inneipi hi Lhaineilhing ahi. Lhaineilhing. Aneo a pat a inkoten Sarah tia ana kou uvin. Kaloinu hi Sarah ahin, Lhaineilhing Sarah. Chapa ni Pathen eipen, alenpa hile Khotinthang John ahi. Aneopa hi Lengousang ahi. Papa, ka u John ahile kei Andrew kahi de, hijeng o kati. Hia chu, aneopa hi Lengousang Andrew ahi. Anu chu Sarah ahin, Kachapa lenpa John ahin, aneopa Andrew ahin. Kei Abraham kahipoi. Ajole Abraham hi sa le. Kapa hi, ipu ipa u hina het ding ahi. Tengle, Tuilam ho ma kona doh, houbung mi ho hin, het diu ahi. Reverend C.H. Chungkhulet kiti. Lathah bua hi leiset genthei na gam ahin ti, la sempa kapa ahi. Kei chunga pasal ni lungmil khat umin, kei nilai kahi. Pathen lungset in kum 19 kahi hin, Jesu Christa a pengthahna, huhhingna kahin nei hin, kum 21 ti vel a Pathen kouna changin, kipana thupha lhachan a toh hi kahin thungin, igam uva Pathen lungset in kapengthah masang kum 19 hijongle, kahung pengthah jou Pakai kouna changa Pathen na kahin tohna hi kum 33, kum 4 ti vel ahung hitai. Pathen in, o lolin igam uva, chate kem, khanglai kem, nu kem, pa kem, chule nupa kem, Houbung Revival Crusade, ti ho program aban ban in puijin. Tu chunga jong, Jamon dong, houbung mite ho, program nei bol uva, kei le sopi Ngalngam, nin geldoh uva, ikimuto thei jiuvin, phat pha eipeu Pathen thangvah pumin, program in gol, houbung mite chunga Pakai minin kipa thu kahin sei lhon e. Sopi Ngalngam hi, jing teng le, aman lungseina tin, Pathen natohna, kum 10 nai lam, kum 10 lam, hi kahung kitho lhon ta, Pathen natohna, ama jong jinei ahitan, chanu khat nei in, Pathen lenggam natohna, hung kitho khom jing, kahung kivop lhon a pat a, kikhen lou, banga, tamjo a lou thei lou, kikhen na ding aum le, na kikhen lhon ahi, atamjo a hi, program kahung kitho khom jing lhon ahi, ti chu, themkhat kahin sei be in lang, jing teng le, aman lungset jing tin, ol lai kihetto diu tan tina. Chuchu hen lang, tutu a kachenna hi, Lamka, Ngalngam hi Lamka, Molnom khopi a cheng in. Kei hi Lamka, Molnom mama, M Thingjabung, M ti chun Molnom, Thingjabung ti. KBC houbung a um kahin, sopi Ngalngam hi ECA houbung a um ahi, ti chu. Kimuto nau masa ahi jeh chun, kihetto dinga pha themkhat kahin sei hen lang, Pathen loupina chang jo hen lang. Tujan hin, Pathen thua chan nei khom ding uva, Bible chang mun khat kahin simdoh nom in, pa kachan khompi pate ho, chule nute hen lang, khanglai chate jong le, tujan thupi a kaman nom hi, vannoi setnan asutset phah jou lou insung kiti khat kahin sei nom. Vannoi setnan asutset phah jou lou insung. Hetthei nauva. Vannoi setnan asukset phah joulou insung. Genesis bung 6, chang 9 le chang 22. Hin simin kate. Genesis bung 6, chang 9, chule chang 22. Chate ho, kathusei chu nahet thei nauva? Na, nungah ho. Nungah ho la hung sa uvin, chate ho. Kahin kipahpi in, jing jong nasa kit un lang, nute jong pate jong na. Jotpun pha sa le, jing tin le, jingkah special number hi, nute nin la, khanglai te nin la nin lang, jingkah la um ding. Na, khanglai ten chate ho, numei pasal um louvin, jingkah le special number, choir seat, worship team, nungah gollhang ho hin la uvin lang, sun lang teng le, nuten la um hin la uvin lang, nilhah teng le, paten hin la leu, a in te. Chikah la chu sa nom jong le, sa pe thei na. Keini nupa na kasa nom e ti um jong le, houbung chowkidar kei nupa jong sa nom jong le, phat pe thei na. Mani na. Order. Ale, chuchu hin tin, eiho program hi, eiho ni kisut nop tiu, eiho program hi, eiho ni kijep hoi diu, eiho i phatchompi go diu, eiho i lolhinpi diu. Chiding chun, Pakai min in kahin them uve. Ale, Pathen thu hin simdoh inge kati. Thupi chu ipi kati tai? Nute ho, ipi thu kahin sei le kati tai? Vannoisetna asuhset phah joulou insung. Genesis bung 6 chang 9. Chate ho kanung hin jui taona. Genesis bung 6 chang 9. Noah hinkho dan chu hiti hi ahije. Noah chu midih ahin, ama khang sunga nolna bei mi ahi. Noah chu Pathen toh kilhakang lou helin ana kilhonkhom jing jenge. Chang 22. Noah jong hiti chun abolin, Pathen in bol in tia athupeh chengse chu abonchan abol bukim soh tai. Genesis bung 7, chang 1. Chujouvin Pakaiyin Noah jah a, na insung mi toh nabonchauvin kong sunga lut tan. Ajeh chu hiche khang mite lah a kamitmun nangma hi midih nahi ti kamudoh tai. Isimdoh u Pathen a thu ibonchauva ding phatthei boh peh tauhen. Amen. Taona chomcha. Vang le ham phatthei tinchen kona ka Pau ahing jing ka Pathen. Nangma phattheibohna changin ei jang nom nom kho le veng nei ngahpeh uvin. He Pa, na thisan le na hinna na longa nasah, natun houbung, Lhagao Theng a neivil uva, tuchung revival camp, tujan hung kim a, nanga kona phat pha, hinkho pha, matah tah, neichan jal un namin kathangvah e. Amen. Loupina le pachatna, choiatna jouse nang kahin pe e Pa. Thangvah vahchoina nanga, nangma changin, naphattheibohna, nachate, nathuhing mangin, tujan in, ama a tou, anung a tou, pate, nute, chate, kabonchauvin, kahina dungjui cheh le, katouna mun cheh u, nao eijahsah diuvin, nalhacha katauve. Kakam kalei ka-o, lhinglel lhasam tah pum jong, nanga kahung kilhan in, kalungthim le katahsa, kalhagao, nadei banga eimang ding. Thangvah puma panpi ngaiya, nacha Hetnun nahenga kataona, He Pa, eihuhhinga, ka Pakai deitah, Nazareth Jesu Christa minin, kataona neisanpeh uvin. Amen. Kangailut houbung mithengte ho, tujan hin, natouna mun ahi, khatvei nalung gagel ding u. Pa kachan khompi pate ho, ngailut nute, kineppi umtah khanglai chate ho, natouna mun ahi khatvei nahinkho chesa galungvet kit ding. Ju khatvei kana don in kapenthah masang a, kadon khompi ngaitah, kaloipa Letsei toh, kasopipa Jangkholam ahi. Kanungvet na ahile, kadon jou, kum 2 jou a chun kei kahung pengthah ta. Amani hin chomkhat pi adon, adon. Tua hi kahinkho kanungvet le, ju khatvei kadon a, kadon khompi teni athi lhon ta. Ajiteu khangdong chacha, meithai taite kavopi. Acha deile ium lai chen chu chaga asoh gam. Ipi dinga chuchu kasei ham, pate ho? Nachonset nabol khompi la ngai bou. Naneh nadon khompi, ijou ijon khompi, igu ilah khompi. Tuni chan geiya adam nalai ijat nahet uvem o? Jangmun nomnu te ho. Naneo lai neocha cha nahi lai uva, nana kichep khompi, naneo gol mi ijat adam nalai nahet em? Athi ijat nahet, dam talou ijat nahet em? Pa kachan khompi pate ho. Neocha cha nahi laiya, vut lah a nakichep, marble nakichep khompi, songkang nakap khompi. Bacha, neocha cha bacha nakap, thangkip bou nadel khompi. Ahilou kangtalai a nakichep khompi. Adam nalai ijat um em? Ijat hinkho bei um tam? Naneo gol athi jong tampi um tading. Henu hi kum tam jong kahi pon, kum chapang kahi. Ahivangin chapang kakiti vangin kaneo gol kavet le, Golvang chu tamtah jong kana nei pon, kaneo a pat. Loi tampi kanei pon kei. Kaneo a, kana kiloipi, kaloi ho tamjo thi chu kasim. Adam hi, themcha khat bou kahi. Kei jong, athisa hi, tabang kahi. Kasei got chu, tujan in, na hinkho khatvei nung vet le chu. Na neo go, na neh khompi, na don khompi, i jong khompi, i gu i la khompi, ahilou le. Hinkho i na man khompi loi le pai, pha nang sanga dam jo a na het, nang sanga pil jo a na het, nang sanga bol thei jo a na het, ahivang adam talou tamtah um thei. Pathen in tuni chan geiya, i neo go jam khat, thina lhamon lheh ta jongle. Nang le kei dama eikoi a, revival camp eipuilut hi. Na hinkho a, ka hinkho a Pathen in tohgon lentah khat anei e ti vang, tujan a geldoh ding, Pakai min in kahin ti uve. Hallelujah. Amen. Nang sanga chonpha jo athi um mai ta. Nang sanga inchen jo tukum mupha jou lou um a. Ahijongle, miho himlhem a, iti le kathi ta o tia, i kihoulel kum atam atam. Ana kihing kit na Pathen lungsetna na. Ei sanga dam jo, mi lam khat hita a. Miho himlhem a, Pathen in pui, in pui a. Tuchung revival program eipuilut hi. Na jicha namu a, henu le hepa toh namu a, na ucha namu thei hi. Abang khat loi chu amu vang a, khai, i loipa jong, meithai ta, pagong ta, chaga ta, tampi um lai a. Eiho Pathen in tabang phat pha eipeh u hi, ichan a mang tam ti lunga, thumasa i geldoh diu kanom a, kahin sei e. Ale, tujan in, i Bible chang simnau i vet le, ka ngailut nu le pa te ho, phat khat lai chun, vannoi leiset hahsena ana sem. Itobang mihemte nasem ham itile, neh le chah in mihem ho ana polche lheh jeng u. Aneh in, adon, ti chu Bible chu Genesis bung 6 lang chu. Phat khat lai, vannoi leiset mihemte ana sem mama. Neh le chah ana kitup pon, aneh uvin adon un. Abana kichenna ana suse uvin, akichen un, akichensah un. Na. Aban kit a chun, pumhat jeng in, mihem hon force, pumhat jeng in, by force na, pumhat jeng in, hinkho ana mang un ahi. Chuchu koite phat lai ham itile, tujan i simdoh nau, ipu Noah te phat lai ahi. Mihon aneh uvin, adon un, akichen un, akichensah un. Akichen un ti chu, aneh uvin adon un ti chu, tulai pao le, ju le sa neh uvin, ti le dan chu. Akichen un ti chu, pastor pa na ko pai poi. Tahsa nopsahna, songkul hitna dinga numei pasal, athang adol a, hinkho man chu akichen un. Akichensah un ti chu, athang adol a hinkho man jou a, kichen lou thei lou, ahi phat na, anop ada kibang a kichensah. Hitobang tah chun, neh le chah ana polche uvin, kichenna suse uvin ahile, Pathen chun, Noah koma ipi asei, Noah, ka mihem semte chunga kei ka kisih tai. Ka ngailut ho mite, kichen suse ho le khamna thei a lo ho chunga Pathen akisih e. Amen. Sumil hih in. Jing jongle hin seinau hitin. Pathen in mihem hi ganhing ho hi ama ama deidei a chon dinga, ama ama thuthu a um dinga koi. Ganhing ju le va ho hi mihem te alo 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 dinga koi. Mihem te vang hi Pathen in eima nopna a um dinga eigo hilouvin, ama thuthu a um dinga agon e. Hallelujah. Uicha, vohcha, ahcha, bong le loi ho hi mihem te adeidei a amanchah dinga, mihem te man dinga Pathen asempeh a. Mihem vang hi Pathen in ama thuthu a dinga asem e. Pathen thangvah hen. Hijeh chun chulai khang a chun mihem ten Pathen thu ana hol pouvin. Neh le chah jong Pathen deidei a neh ding, neh nati a neh ding, neh hih nati a neh da ding. Bol hih nati a bol ding, bol hih nati a bol da ding. Che nati a mun a che ding, che hih nati a mun a che lou dinga Pathen mihem ana koi. Chulai chun mihem ten Pathen thupeh jong ana dong tapouve. Amaho deidei aneh uvin, adon un, akichen un, akichensah un. Ahao ten avaite kichen ngan in, ahat ten ahat lou te achot tauvin, kabol thei te, abol mo te, isah lou tah in, noise tah a abol uvin. Hichun Pathen lungchang hi atong kha lheh jeng in. Ka inkote, bong le loi ho khu, uicha ahcha ho khu, khosung, khodung, khovai a akidel to uva, akimat to uva, achal ho, anu ho adel uva, mi mu le mu lou hijongle, aphen aphen a akimat jongle, Pathen in phamo asah. Ajeh chu gancha ho chunga hi Pathen danthu kikoi lou ahi. Mihem vang chu kichen ding hi, numei khat le pasal khat kichen ding hi, America government phudoh ahipoi, Russia government sem ahipoi, pasal khat le numei khat kichen ding kiti hi, God, Pathen. Ganhing ho kichen ding hi Ganhing ho anop apeh a aum diu hi Pathen in amaho lungcham cham a um dinga Pathen in agon. Mihem vang chu numei khat le pasal khat akichen ding kiti hi Pathen lungchang a hung kipan. Hallelujah. Pathen phudoh kichen. Kichen hi Pathen phudoh ahi. Mihem khat in numei khat pasal khat kichen ding kiti Pathen phudoh ahi. Kichen suse ho chunga Pathen akisih. Numei khang in kichena suhset a, pasal khang in kichena suhset kiti. Pathen lungchang a tohkha. Chule ka inkote, tujan a chilai kaga sei nom chu ipi ham tile, Noah khang a Pathen lungchang natna pen chu ipi ham tile, mihemte kichena suhset. Neh le chah, thanghoi tah a hinkho ana man chu Pathen lungthim ana suhna. Ahinla kasei got chu, hibang lom lom a vannoi aset laitah chun, mi jousen aneh in, adon un, akichen un, akichensah un, pumhat jeng a hinkho ana mang tauvin. Hiche Noah khang chubanga mi jouse aset laitah a chun, vannoi setna asuhset phat jou lou, insung khat ana um e, Pastor pu. Chuchu koi insung ham? Ipu Noah insung ahi. Hallelujah. Jan mun nau, houbung mite, mute ho kagel diu. Noah khang hi seina thusim nom inte. A practical dinga igel le, mi jouse aneh in adon un, akichen un, akichensah un a, hitobang phat laitah, chubang vannoi mihem setna, vannoi setna asuhset phat jou lou, insung khat ana um hi kidang nasa lou. Chuchu koi insung ham itile, ipu Noah insung. Iti dan a, pa kachan khompi pate ho, leiset chubang lom lom a setna, ipi atile, Noah le insung hi vannoi setna asuhset phat jou lou insung ana hi ahi. Ajeh chu ipi ahi? Ipi jeh ahi dem, nute ho? Hung kum la tange. Nei ve ta lo na ve se. Imut so kilimsah to, jukham kilimsah kit e ba. Imut so pum pum a kilimsah ta mi na ve khu. Amasang a ding a tijat a um a. Iti khun ve ve. Khatvei sunsun kikimuto, hoi dom dom a kive u te. Melse nom a kive u te. Na. Kali ka ngailut houbung mite ho. Tua ka question ipi nei sa bai. Chubanga mi jouse setna, vannoi setna. Ipi ati vannoi setna, Noah insung asuhset phat jou lou ahi dem? Ajeh chu ipi ahi dem? Nute ho, pa kachan khompi pate ho, ajeh ipi ham? Number 1, Noah mipa hi pa tahtah ahi jeh. Hallelujah. Amen. Pa tahtah. Pa tahtah ni he mana. Pa chu jat jat um e. Ipi pa pa um e kasei. Nute ho. Nangho pa chu ipi pa um e ve ta. Pa hi pa tahtah, Noah hi pa tahtah. Tulai pa jat jat min number 1, pa chop kiti kha. Pa hi a chop deh duh jing jeng. Chu pa chop. Na. Mi pa hi a chop deh duh jing jeng chu pa chop hi chu la. Pa chop sanga a kho a che khat hung kin tin. Panai. Nai te tu. Lo te tu ye. Ye ka le ha. Chu chu panai ti loi. Panai mo ti loi. Mun khat a hi pa kema ka chi. In jan ni ma li. Camper ho jong chu. Camper ho chu Lhunkim jan ahi. Lhunkim jan ahi pate ho. Camper chu 180, 90 le 200 kikah a chu. Ahile, houin kikhen ta Lhunkim jan a. Camper ho chu hall a kita. Aban room a chu keini ka gim. Jan khu a upa khat kiphin khu a ke. Imu thei, aloi ho imu thei lou a. Hase khu a ke. Ipi dinga hase ham ta, ajing a ka ga doh ni. Ana seina, aji asei chu. Ojapu, ama haseina pen khat anei. Hiti nasei ati chu, ipi asei ham kati le. Hibanga kithupi sa. Speaker pan pachop ta hite. Hibanga kithupi sa. Speaker pan pachop ta hite. Lhunkim jan a chu, chop deh duh, lo deh duh, puman pu lu lui chu. Ya ka toh kha tho da. Ka lungthim a chu, Pathen thu na toh kha lou lou le. Pachop deh toh kha lou na pachop. Ahile. Pathen sina pangin tin. Lhunkim jan a, pachop ko eite ka hin ya, thase kei, jan ko a mi, imu mo hi la, mi phin phin jing pa chu, achai ni. Mitthi pumin testimony sei la pang ta. Hallelujah. Amen. Lha thum jouvin, camp kichai ta, lha thum jouvin, ka phone hung kicall in tin, ka ga receive le. Numei chapang khat hi, in call da. Hello, ka pa Evan Helun ahin ta, kahi. He pa Helun, ka seinom khat aume, ipi ham. Lha thum masanga ka kou a camp a na hung in. Pa camp a. Lhunkim jan a, pachop ta eite ka ita. Kiphin khu a kei ka pa hi. Achaina jan a, mitthi pumin, Pathen le houbung mite anga testimony sei la ina pang ta. He pa Helun ka seinom chu, hiti pa camp a kona chu, keiho ucha, pa athah ka nei ta. Hallelujah. Pa athah ka nei ta. Hiti pa camp a kona chu keiho ucha pa athah ka nei ta. Pachop. Pachop sanga khoh chu panai no. Panai sanga khoh chu khat chu pase khat le. Sele. Nanga pa chu ipi pa ham na kive mo. Pachop. Panai no. Pase. Ti sanga khoh chu khat kan gel lo ki. Pa ui. Ui che. Chop che. Koima ta thuai um lo. Pa ui. I hon jong le. Changal ha sodam. Soda tam sodam khat. Min lam min thei lo. Pa ui. Pa ui sanga khoh che khat kin tin pachang. Achang a la. Aji jong don lo. Pathen jong don lo. Houbung jong don lo. Acha jong don lo. Achang a la. Pachang. Na. Pa ajat jat a tam e. Loi e pa. Pase jong. Pase jong. Ahile ka sei pen chu dang hilou. Pa Noah mipa hi pa tahtah ahi. Ipi a pa tahtah ham Noah chu? Hoilai tah chu ham pa tahtah ahina? Noah pa tahtah hina chu. Number one, Noah chu mithi ahi. Hallelujah. Amen. Ama khang sunga nolna bei ahi. Chule, Pathen toh kiakah khalou mipa. Hallelujah. Amen. Chisanga chungnung jo chu. Noah pa tahtah hina chu ipi ham itile, Pathen in bol in athi jouse, aboncha bolboh kimsung kei mipa ahi. Pathen thangvah in. Pathen in bol in athi jouse, aboncha bolboh kimsung kei Noah mipa chu pa tahtah kati. Pathen thangvah in. He pate. Pa hi, mipa khat hi, koi thu a nung da ham? Numei ho thu thu a nung da ham? Abepa thu thu a nung da ham? Anu lampa thu thu a nung da ham? Hilou. Pa khat hi, pa tahtah hina dinga chu, ipi ham ti, pa jouse pa. Pathen bol in ati chacha bol ngam a. Bol hih in ati chacha bol ga ngam a. Ne ati chacha ne ngam a. Ne ho ati ho ne ga ngam. Pathen thu thu a nung ngam cha mipa hi pa tahtah ahi. Hallelujah. Amen. Chuchu Noah. Ga gel te, bung 6 chang 22 isim na. Loupi kasah dan dan. Noah vang chu Pathen bol in ati jouse, aboncha, abolboh kimsung kei. Noah chu ipi ham abol chu kong sui chu la. Noah kong sui chu, adung chu ijat tai chate, Noah kong adung ijat tai. Nute. Chairperson nu. Koi tai chairperson nu? Oh my. Nute chairperson nu, Noah kong chu adung ijat tai. Secretary nu. Ijat ham, avai, atung. Atung hi tong 300 ahi, avai tong 50 ahi, atun hi tong 30 ahi. Hiche chu Noah in, Noah khang chu ivet le kum 120 Pathen phat ape. Na, hiche sunga chu Noah in kum 120 Pathen phat ape sunga chun Noah ama mama umlou. Chubang ni chang sat lai tah Pathen chu kong sui dinga chu asol le Noah kigong jing. Adung 300, avai 50, atun 30. Masa. Chuchu asui. Pathen bol in ati jouse chu Noah in aboncha bolboh kimsung kei. Pa la pa tahtah kiti chu. Pathen thu a nung ngam cha mipa hi pa tahtah. Pathen bol in ati bol ngam cha pa chu pa tahtah. Che ati mun a che ngam cha, che ho ati che da hi. Hicha Pathen thu a nung thei mipa chu pa tahtah ahi. Number two, kong sui ding chu Pathen in mipa Noah koma asei. Ahile kong sui ding ati le, pa chang dan dan chu ajinu dai. Jangkon nom a nute hileu chun ipi ati de o, Noah jinu hi nangho hileu chun ipi nati diu ve. Mi jouse aneo in adon, akicheng sah un. Pum hat jing a, hinkho man lai tah uva, Noah, aji achate koma, Chubang kisan sah lai kha, kong sui na sei a. Ajinu chu thupeh le kilom. Eiho jite khat hilou le, eiho jite khat toh hile, pastor pu, ipi sei dam kati chu. Noah jinu chu. Sese pa. Hibang kisan sah a. Koi a kong sui le sei a. Mi mang mang ni kati le la la nei kai. Itia kibang tai mo. Api ni chu ajinu chun. Na, apao chu ahi mo. Hibang kisan sah a. Tui sang len ne na ti kin. Ahi chu Pathen in aji achate koma asei lou chu. Kong sui ni chu, tui sang len ni chu. Apa Noah koma bou asei chu la. Mipa chun aji achate koma kong sui ding Pathen thu chu asei. Tulai a bou. O khai, kum chu da to, ti da to, kum khat. Tulai ka mun a mu hi la, ka ni le hung kibol le. Kum khat to, tu kum bang, i bol ta le ka ti e ta, mi min pa nan bol le, mi min nu ni pi sia. Lei nga vana na kal ko lai. Ka chate tu sam fi pin pi ko. Di pin ne sa ko. Leiset chu, leiset, leiset. Ka te. Nang Pathen te hi, mi um cha ko ve ta mo, mi to sa ta to lo, mo le mi thang pa. Athu chu kati. Kum khat to apa min bol a na ti lo le, anu min a kha ko na ti ti. Leiset le, leiset le ti. Keiin Pathen thu i dalha nom teng le, ipi sei ding le. Ei le, ei kingaidam nom teng le, Pathen thu dalha a, i bol nom nom kha, i bol got teng le, ipi sei ding le. Ipi kisei vang a, oi lo pu he lun, mihem kina lai tin tin. Adan chu, tukum chu mi le, asei dan chu, kome te loi kisu. Mihem kina lai lai. Ati dan chu, kome te loi kisu. Pathen thu i dalha a, eima dei khat i bol nom teng le, mihem kina lai lai. Ni nai ko. Ani nai i sei di vai. Iti na va kana hoi pu he lu. Leiset na le na lai ki en tin tin tin. Kon va na kal lo e. Leiset na le na lai ki. Athum cha tan pi ti tai. Hin kingaidam nom teng, Pathen thu a kona hin pao pen nom teng le. Athum chan na chu kipa. Tahsa hin nalai kihin na. Kun lhagao na le le le. I pu Noah in Pathen thu angai hi, mihem ahi pen, tahsa ahi pen, leiset a um pen a. Pathen bol na ti bol a, bol in ti bol a. Hallelujah. Amen. Jan mo, Christa houbung mite ho. Nang insung hi vannoi in avan lhum am? Vannoi a suhchet pha lou insung chu nang insung lou hi am? Ngah ve ti, nangni nupa hinkho hi vannoi a suhchet pha am? Nangni ucha hinkho hi, nangni techa, Christian khat nei, Pathen hou khat nei, vannoi in asuhchet pha lou techa. Vannoi in asuhchet pha lou nupa. Vannoi semna asuhchet pha lou ucha. I kha vang chu anunnom e. Hallelujah. Be. Ka inkote. Tuni, tujan in hoitah in nalung nagel u. Thusim kasei bou ding khu, eima kivetna dinga kasei nom. Seidalun kiti pa, Pathen chapa ni eipe. Ka inneipi anunga laiya, Reverend Jangleng, KCC pastor pa. Ama thuseina kapengthah e. Pengthah testimony sei. Kakichen chen. Kakichen kum kum u. Nute kema. Reverend Doctor Khaikham toh kei thusei kahi. Ama jong kema kajaosah. Mitlhi long in eikoi jin kipa thu asei. Kachate le Khotinthang, alen doh pai kum 8 vel ahi chun, Papa, kei kapengthah ta. Tuvang kiti jong le na, he Pa Pathen koma nomtah a kaum ding ta, ana ti thei. Tuni jong baptize chang ta, tukum chu BA, tu second semester hung lut ta. Aneopa chu nikum a chun, kum 15 ahung lhin kum a chun, Papa, kei jong kapengthah ta. Tuia baptize kala nom ta, ati. Kasei ho chu ipi ham tile kahinkhote, insung khat vei kape. Vannoi a suhset pha jou lou insung. Ipu Noah thusim kasei hi, thusim ngai ngai ding kadei ahipoi. Nang le kei insung, eini nupa le nangni teng cha, naji le nachate, na insung khatvei tujan a ve kit. Vannoi setna apao kilap sanga, anu setna twipi lah a kibol mai. Nupa tamtah mana. Anu setna lah a kona hung kikhang sanga, apao vannoi setna twipi, o, twipi lah a kijap mai. Anu le apa Pathen toh kihou taotao mai. Achate, o, chonsetna kibol jumjum. Atepi Pathen lama khut jat jing mai. Amoute leilam chonsetna lam khut thuh mama jing. Noah chun kong sui le ti le, a inneipi, imacha thukehna nei louvin, inneipu suboi louvin, ama jong thipkhen cha, inneipu sei lou. Na, Shem, Ham, Japheth, achate. Sisem pa nasei le, Sisem nu jong nang hi khat. Ajinu jong kapahcha, Noah kapahcha na bana, a inneipi thukeh lou na. Hilou na. Kasei chu la, kamo sei poi. Eiho tulai khang a, nute le apa uvin kong sui ti sei. Pathen in iti asei e, kong kisui ding ahi, akikilpi sang le la, vannoi kasumang ding ahitai, ati, ati jong le. Akol le, apa u mala agel. Anu min thipkhen cha ju. Abana chate, Shem toh, Ham toh, Japheth toh, apan kong sui kati le, vete, eiho chate le, ipi ati da o. Shem, Ham, Japheth, khayai, eiho, kong sui taute. Apa min kong sui le sei ngai chu. Eiho kile chu, ipi ati da o. Jang mun nom a, chate ho hita le, ipi asei le. Sisem chun nang ga hi lang, Ham chu nang hi lang, Japheth chu nangho ucha ga hita leu chun. Hiche khang chu lasi nase mama jing, mi jousen aneuvin, adon, akicheng, akichensah. Koimacha kong sui ding aum poi. Ahivangin Noah kong sui ding tile, Shem toh Ham le Japheth. Akhoh le Shem chun, Papa, kanaote ni Ham toh Japheth toh Noah sui vo. Kei dog sports a kache ding. Dog sports a kache ding. Ahilou le, sports a kache ding ti mai teng chu. Saikul a thusei kitho le, children sports a kajao ding ati. Kangpokpi a thusei kitho le, nulam sports a kajao ding ati. Ahivang Shem, Ham, Japheth, khatcha pang peh lou, apan kong sui ding ati. Amaute jong chu agel kit tamo. Shem jinu, Ham jinu, Japheth jinu, nang chate le, Shem, Noah moute, nang chate le, nang chate khat amou uva nu nahile. Amen. Nachate chu, mi toh sa toh kitoh lou. Te na ki na bol. Nya me to na. Pha me ki na. Mi toh sa toh kitoh lou. Mi um toh sa. Mi toh mi khang toh kitoh lou. Ama, o ma, til dan dan a. Mi neh neh lou, mi don don lou, mi chon a chon lou. Ahi nga vang a kal ding chu. Akhoh le, amoute ho khu, anute le na vang ko. Shem, Ham, Japheth, ajite ho. Anu toh. Apa uvin kong sui ding ti. Aboncha. Thukeh umlou, thupeh umlou. Seingai umlou in, abon in. Kong sui ding a kon uvin. Kithutoh tah in kong sui. Pathen thangvah hen lang. Ipi dinga Noah hi ajinu athu angai a, achate Shem toh Ham le Japheth in athu angai a, amoute ipi dinga atehpu thusei hi khatcha ani a umlou a, abon a ajui thei nau, ajeh ipi ahi dem? Hepa, Noah hi chapate nahet chen. Ajinu nahet chen. Amoute atehpu ahet chen. Ipi ahet chen chu. Shem le Ham le Japheth in apa ahet chen chu. Ajinu in neipu Noah ahet chen chu. Amoute atehpu ahet chen. Ipi ahet chen chu. Kapa hi, kajipa hi, katehpu hi, ama nopna ma chon ahipon, ama hi Pathen toh kilhakang lou, chon ding tah, ama khang sunga nolna nei, Pathen bol in ati tah tah bol ahi jeh in, tua kong sui ding jong hi, ama thanop mana asui ahipon, Pathen toh kikoi jom jing, Pathen toh kilhangkhom jing, Pathen toh kivaikai lou, Pathen mitmu a na midih tah ahi. Ama khang sunga nolna bei a um ahi jeh in. Hiche kapu, katehpu nasei, ka inneipu nasei, kapa nasei, kabol le, kapa chu van Pathen thua nung ahi, keiho jong kapa thua kanung le, Pathen thua nung kahi ti ahet chen. Hallelujah. Jan mun nom a nute, nachate ipi nahet nom em? Secretary nu. Women secretary nu, hiche hi na pa ga um ti. Aum le. Ka hin mo pe pe. Secretary nu, nao ijat nei tau nai. Ni na. Nachaten nang iti nahet. Kei kanu chu na, sikhal lou a na. Athu chu kati. Hepa, nachaten iti nahet. Seijalun kiti pa hi Kuki lam miten evangelist hel nu na he. Ka nam miten eihet sanga, ka chenna khojol ten, ka phat ka sia le het ten, Thingzabung ten eiha het chen chen. Thingzabung khomi ten eihet chen sang u, ka ji ka cha ten eihet chen chen u te. Ka ji ka cha ten eihet chen sangin, kei ka kihet chen jo. Kei ka kihet chen sangin, ka Pathen in eihet chen jo. Hallelujah. Amen. Hepa, nachaten itin he. Noah hi achate, kapa hi ama macham chama, ama lungcham chama mo chom chom ahipoi. Pathen bol in ti cha cha. Pathen toh kilhonkhomna, kilhakap ahi. Chonpeh tah ahi. Ama khang sunga nolna bei a hin khom ahi. Na, apa het chen. Hijeh a chu kapan kong sui dia asei hi kabol le, kapa in alungcham a asei pon, Pathen thupeh vang ahi. Pathen bol in ti cha cha bol ahi jeh chun, kapa sei kabol le, Pathen sei chu ahi ti chu apa het chen. Ka chapa lenpa kum 4 vel ahi chu, Kangpokpi ka um lai. Chu lam ka lam ka um ta. Ajeh pastor pan sei chu Thomas Brown loi cha na in ka inpi u. Ahile ka sei got chu, ka chapa kum 4 vel ahi chu, aloi khat hi, jingkah khat amu tin, ka chapa chu John, na ka kou chu, John! John! Hui! Sasangpi ham o? Hung o kichen hite. Ka leitol uva chu nel di gari khat min tin. Hiche la chu kichen phat chu jingkah. Common room a ka tou. Akichen phat chu ka vet le, nel di la kichen nomsa. Hiche la chu kihoulim hon in tin. Ka chapa chu kum 4 vel. Aloipa chu ka nom. John! Ipi a Sasang? Thil khat ka sei ding. E, sei ta mo, Sam. An sei chu. Na John. Kei na, ka imut kon le, ka pa toh ju themkhat khat ka don ji. Ka chapa lungdong hi. Pathen lungset a chilai chu ka chapa, kum 4 chapang a chu ju jong ahet lou. Ka chapa hi lungdong ti, Sasang, ipi na sei ham o? Na, sa, John. Ka pa toh na, keiho ka imut kon le, ju themkhat khat ka don jiu. Ka chapan ju ahet lou a chu, Sasang, ju chu ipi ham ati le, John in ju ahet lou hi, ati. An tai mo ki. Ati chu John le kan. Ka chapa an tai mo. Ju le ati. Ka sei nom chu pate ho. Hiche chapang chun apa iti ahe nam? Imut kona, ka pa hi imut kona, ju themkhat khat don ji ahi. Hiche chapang chun apa ahe. Shem in apa ahe ta. Ham in apa ahe ta. Japheth in apa ahe ta toh. Tua ka sei pa apa ahe ta chu kitoh mo e. Shem le Ham le Japheth chun ka pa hi Pathen toh kilhakap na. Ka pa hi Pathen toh kilhonkhom jing. Ka pa hi Pathen bol in ati bol. Bol in ati bol na. Chena tina muna chena. Chena tina muna che ngai lou. Ka pa hi. Hepa, nachaten nang iti ne. Seijanu hi kachaten Lengkhotinthang John kitipa le Lenggousang Andrew kitipa apa iti ne. Kapa hi evangelist mong mong ti eihon den. Kapa hi Pathen natong mong ti nei. Ti kei le kei kakigel chu. Lhacha pu. Nachate iti nahe nom? Keima kanu chu. Kani ni ana. Kapa nahet nom le. Jingkah lam ding na. Tia kha malang a ven a che jin tin. Nilhah lam ding na. Amalang a ven tin anung lang a che jin tin. Nachate iti nahe nom? Kapan kanu alungset in, kanu, kapi le kapu ajabol in. Hallelujah. Kei kanu, jingkah seh Pathen a tao jing. Kei kapa, ju don khalou, kapa, beri chem khalou, kapa, Bible, Pathen thu gel kho, kapa, hinkho theng khosah. Kapan, kapi le kapu alungset ajabol, ti ho cha chu. Ichate iti chu nei he nge chu na. Kanu chu mi seise na. Ichate mi seise ha mu ahi. Kei kapa na, houin kai thase, na thase. Houin kai thase pa, ichate nei he. Beri chem hapa, ichate nei he. Ole, Pathen thu, hakan louva, Bible, Pathen thu gel kho pa, ichate nei he. Kanu le kapa, chaga genthei khosah in. Kanu le kapa, hou le tong te gel kho in. Lhagao mangthai pona, mipi sen. Kapa, kadammo kom le kachunga, khut ama mi nei taopi, kapa, mi taopi hatna ha. Kachunga khut ngam jing pa. O, kanu, taona ga, kei kadam. Ti ho cha, ichate nei thei na. Kanu vang, asei lou je, khatcha na bol lou, jou ngen ngen. Nachate, iti nahe dem? Ti chu tujan kasei lou. Noah chu, achi achate nahet chen. Ahet chen cheh uva, Noah bol ding ati chu, khatcha thupeh, thukeh umlouva, apam pen louva, aboncha kom asui uva, asui chai ta. Kilungtoh pa. Vannoi chu asim lai a, sem jong petdoh lou, ham jong potdoh lou, japhet jong pot lou. Amaute jong, vannoi simna suse pha lou, aji jong suse pha lou na. Tulai nupi bang atam e hol ma, nupi kihol mo, upa kihol mo, upa vahmang, nupi vahmang. Kihol khu, tam a khu na. Amang ho, si ho, amang te ni chu mun khat ana kimu kit. Mi ji le mi ji, aji le ji dalha tin. Mun chom a kicheng kho te. Ipi kibol chom e kiti ham. Abol diu jong tha khat khat. Achom jong ni. Val thang hoi chu ana. Kasei ho chu kahin ko te. Vannoi in nang insung hi hel lou e. Nang insung hi tulai vannoi in ichan a avan lhum am? Ole, vannoi chunga kilap jou insung ahi. Tuisang ahung leng in, Pathen bol in ati banga bol te. Tuisang le chan ama akikhang sang che, kikhang sang che, kilap sang che, kilap sang che, kilap tou che, kilap tou che. Ipi jeh ahi dem? Pathen dei banga koma sui jeh a. Vannoi twipi achup pha lou. Hallelujah. Nang insung jong Pathen thu toh kitoh a insung kom nasui a. Pathen bol in ati banga nabol a. Tong in ati Penalty natoh a, melati, penalty banga naum ngap le, vannoi kiset jongle, nang insung asuhset pha nante. Hallelujah. Agalkai tauve. Nei le tao hoi te in, tin chai ta kate. Agalkai tauve ka inkote, tia kan sei. Ve ti. Tui sang li in Noah insung mite abon in khatcha akisuse le, athi amang le, akiholmo le, amangthai louvin, abonchan asoh tauve, amaho insung asoh tauvin, Noah khang a mite aneo in, adon in, akicheng in, akichensah un, pumkhat jeng in akomangte abonchan kichai tauve. Ahile tun, Noah toh aji le cha toh amote bou asoh tauve. Tui sang li le kichai ta. Akichai ta. Ajinu, tui sang li kichai jou chun, inneipu Noah koma thusei ding le, ipi thucheng sei ding anei dem? A inneipu Pathen thu a um a, Pathen dia hinkho mana, kong chu Pathen dei banga, aji acha toh asui a, kong. Tui sang li a kon in akihinso tauvin, na, tui sang li a kichai tai. Midang jouse, Noah khang a mite kichai tai. Noah le insung mite asoh tauve kati chu na. Ahile, asoh ta chu um a hin, Noah jinu hi, Noah koma hi, thil khat beh sei ding le, ipi sei ding ana ginchat le. Nute ho, nagel lou um e. Chairperson nu, hoitai chairperson? Kanu chairperson nu, nakhoda dong ti mo, koi pen ni mo? Chairperson nu um lou ham? He, kati da chu bang a kisei. Henge, kangai ti. Kasei chu agel kati ti. Noah, Pathen thupeh dungjuiyin a insung, aji acha pujin, tui sang li a kon in, agalkai akihinso tauve kati chu na, akihinso jou uva hin, ajinu hi, Noah koma chu, thil khat beh sei ding le, ipi sei ding ana tahsan lou. Ti dan kahi chu. Chate ho. Achate sem le ham le, japeh khun apa koma, ipi sei nom nei hinte. Amote ho khu. Themneichong ho loi, Chongneitem ho loi, Themneihing ho loi khu. Ipi sei ti le, atepu koma. Oh. Hitin sei inte kati chu, a inneipi cha khu. Sempa, achapa chu sem ahi a chu na. Eiho pao a kaga ma chu, sempa. Hahapa, phephepa. Ahilou le, eiho jite pao man dan le, Noah chu u asah diu a, e u a. Na, e u a. Nang inneipu kanei o. Nang tailou, pasal dang khat toh ana kichen hi poupou le, vannoi setna, tui jam a jam a jam ding. Tui sang asuhgamla a chu kei jong jam kha ding kahi. Nang inneipu kanei hi kavangpha lou lou e. Ati lou ding um a. Noah chu a inneipi asei teitei chu, Sesempa, nang toh ana kichen lou pasal dang khat inneipu nanei le, ane, ato, akichen sah la, vannoi setna la kibol untin, kei jong suhgamta um ding kahi. Nang inneipu kanei, kavangpha ma. Ati lou lou na. Sei ha de chu. Ha lou chu na. Akipah no a pa kichen khu, kichen kha kisa de na khu, a in neipi u kati. Pate ho, in neipi na, in neipu nei, vangpha kisa ve, vangse kisa ve. Ka in neipi, nang toh kakichen hi kavangpha val ji. Ati khai kiche che na kon na. Dam mo. Iti ta. Lo. Ei ha. Ahile, in neipi te kasei lou jongle. Ka in neipu nang, in neipi kanei. Kavangpha val nang kalhen hi kalhen kha mong mong e. Atin, kipa thu asei sei in ti sei sei. Kon ta. Secretary nu asei kha lou a. Na. Sei kha lou. Nang ni a chu ti ni. Oi a ko. Nang in neipu kanei, nang in neipi kanei kavang. In neipu asei, iti ho ma hi. Nang in neipu kanei kavangpha ti ma la la, chi pi sei le. Kanei. I lo e su ma la. Nang ka ta sa la. Kisi kum lo ke ti. Cheng kum lo ke. A kum ni a kum pula pula chu kisi, kisi. Kum lo ke kisi, kisi, kisi. A thi ni a kisi la. Kisi ni ni. Ki ka nya pa ki ni. Na. A ka to si, ka kisi e ti, ti, pang, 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 pang. Ko na ko. A ka to si, ka kisi e ti, ti, pang, ti, pang. Ai kisi, ka hin ta ta na bang po ti. Ko na nga ho, ipi sei ne. As, iti jong ba. Tile, kilom ati kini ni. Lama ka kisi ati le. Kei le kipah le nei. Lama. Kei hon kisi ni te, kisona ka kisi ni ta. Ka sei nom chu ka. Noah chu. A in neipi, nang in neipu kanei, kavangpha. Achate Shem le Ham le Japheth, papa. Nang pa, nang pa nanei lou, midang cha khat apen hile. Twisang nei na suhang a ka pa. He pa, nang pa kanei hi, nachapa Shem le Ham le Japheth, kavangpha. Amaho ten jong sei tin, eiho pao le, he ni, he gang, he nu le he pa. Midang mo va, midang mo va lut hi pou, pou le ven. Twisang nei na suhang ding a, um la ka jao ding. Nang ni te, tepu, tepi kanei, namo te kavangpha mo. He gang, he ni, ka kipah e ti thei nge nge diu chu. Boi chate. He pa nang pa nei, he nu he pa nang cha nei hi. Nei kha kisa vang, nei khi kisa vang. In neipu, in neipi, in neipu, in neipi. Nang in neipu nei, nang in neipi nei. Nei khel kisa, nei kha kisa. Chate, nang nu nei hi, nei kha kisa ve. Nang pa nei hi, nei kha kisa ve. Nei khel kisa di ve. Noah vang chu achate pa nei hi, nei kha kisa ma, ma le. Noah cha hi hi vangpha kisa mama jing. Amoute jong kipah, aji jong kipah, Noah jong kipah, Pathen jong kipah, insung pumpi kipah, abona lolhing khom. Hallelujah. Amen. Vannoi kasei banga, Noah le insung, vannoi insung sipha jou lou insung ahi. Ka inkote, Noah khang kha neuvin, adon, akicheng, kicheng so. Tu eiho khang hi Bible kijih te, ti kijih te. Aneuvin, adon, achem un, amom un, alou in, abung hai, jao teitei. Lala ho ina chu, aneuvin, adon un, achem un, achem ho phat chu chomkhat lai ha koi uvin, chomkhat ho chu phat chet kit uvin ti ho um ding chu. Tu khang a Bible kijih te, akichem un, akichemsah un, anung jam in, aga thah kou kit un, akithah chemsah, athah jam kit in, aga thah kou kit un, ti um kit ding. Ati lou na. Bible chu tu khang kijih ding le. Kasei lou chu Noah khang sanga, tu eiho khang sei lou ta. Chonset tam thei lou. Vannoi chu nang semphat jou hoi ponte. Ahivangin, vannoi chu nang le kei semphat jou hoi hijong. Vannoi asuhset phat lou insung nang le kei semdoh thei e. Hallelujah. Amen. Vannoi chu nang le kei semphat jou hijong le. Vannoi neo jo insung. Pathen bol ti cha cha, bol minu, bol mipa. Pathen in bol hi ti, bol dam minu mipa ihi uva. Che nati na muna, che ngam a, che nati na muna, che da ngam a, ne nati cha cha, ne a, ne nati cha cha, ne da ngam a, insung nei le. Nang khang jong hi second Noah, Noah second. Tu eiho khang a, eiho insung hi. Vannoi suhset pha jou lou insung chu nangin jong Pathen toh kilha khang lou a. Chon ding. Nolna bei a. Pathen bol in ti la ka bol ngam pa nu. Chate nei. Eiho insung jong, vannoi a sem ase jongle, vannoi semna asuhset pha jou lou insung, Pathen toh ikilhon khom le, isemdoh diu ahi. Hallelujah. Hiche ni chun, Pathen in tujan a, Pathen thu ngai chen, houbung mithengte, vannoi asuhset pha jou lou insung, Second Noah, Noah second. Eiho Noah ani na. Ani na Noah insung toh semdoh jou dingin. Ikitilkhouna, Pathen thu bonchauva dingin, phatthei boh peh na.